¿A quién no le ha pasado esto alguna vez? Que el neumático vibre. Te voy a dar la solución súper sencilla. Coge en tu casa, coge las herramientas y ponte manos a la obra. Si es que todo en la vida tiene arreglo, lo único que hay que ponerse. Ahora la próxima vez, cuando venga mi mujer diciendo que le vibra el neumático, le voy a decir lo que tiene que hacer, para que ella lo haga. Es súper sencillo, claro que sí. Aquí tenemos los trucos caseros de toda la vida. Y si no sabes tú solo, pues le pides ayuda a algún vecino o algo, que seguro que sabe de la biela y de la roqueta y del motor del coche. ¿Quién no tiene este tubo herramienta? Es perfecto. ¿Quién no tiene este tubo? No te preocupes, coge un tubo de plástico y también te vale. Trucazo que te regalo.